radio kimono ekereri kuri juma utari gutaka mangana mange whatever ni Friday is okay ni Friday is okay mwana na tegerete gusi uri popiro ritukoria rero mama ke muntu ritukoria rero sokoro bono engongo bono iganki nkiko chakra wakere radio kibagega no maite ko mwana rero ritukoria rero buneria rero kabisa ibore tu drive paneterek mwana no kuruko anjurare happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Anju happy birthday to you how old are you okay you moika karo mokire mama ke muntu ekero moiko mokire to konyoke happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Anju happy birthday to you Now I don't sokoro imetosha ayebono aine miakere ngobate 97 ekere bate ya andi turko nyora no nyuko nyora bona ekarati ga iguru ya nengi boire umwana yigo sokoro to korigereria itukoneria ra iboire okay kwa mutereri sokoro ekero to korigereria ase engana ye ngambo litukoria hero okay ndiga wacha kana ne vitina lakini tali ekero korigereria ase chinga ebintu bune byo kunya gukwandara na mugakinze ngarabi wateba nayo mugaka kwagenda kwaturubane wacha wateba kusedinki amana irita oromura benka sokoro inchechi kambugate chiro chombande tere record ino tebia basubati mbugate na bangi bono ka any compromise straight atokea mbaya ni nyeti Mbapi metesta fulani mapema huwa tugesegenare gari egetangani because bitebyo simbigane whatever bese nyora na rimbo kwa yo mga corazón ranga basubati ukwana yes kabisa pi mukuna teno tubane atio kecha sindi au ndiye ngombe kwane na ki abasubati bro para mediti abo kya
sintechi ke abana mparo sense mayenda abo wata banyaka gusebwa tabasubati abange ero brai so kuna ke kwa na ibone to gukwana ero ngakio brai ubone litanga ni kabisa bigwa jakira pole sana saba subati bali barali bakaba baraire barabuwe kae lakini nandekere bakora umwana mumura na roro bateya bamura nyamba muramba yo nabasubaiseke boka goika umukungu goikare ndara hebwoye hebwoye nye koralirare onye kogoroke abun party session ya abono ni mbate ibodi yana emambi abono umwana agende kurugete muri mino tumano ya kurugete kwanyoro na norme boli mo ya timo ine suave tumoncho rigo chigaiga ekero yeke ne yega naki abwana baiga babona tekoba gusini ngori ngaki mubona teguikirana okoigwana ikiagera kwa anda pechinga chigo sarika ekero nyora buna umwiboli onde araka korana ero okugamba kwa igwa ngori kwa igwa moto kose bantu bali goitabira lakini taiten ko boli baba ase nona sebuku ekia beto musacha aligi musacha kwa mbwatire akonyora gotebo mwana agende sukuru abwa musacha chitai mwana utanka umusacha ne bwana kupinka koro kwanyore chinka kwanyore botembe mugaka na no yo school fees no waka na kusemere moyae ye waka na jibesiko abote bitoko abona Matenkorro mukungu siringi kusineli butano kwa matebua taiga kwagenda gochiariga chibesa kwa bwate muko kwanyara gwatumiri kusene fea yakubura kwa makwenda so mukunga ki baba nkonye siringi 500 nchiere meremo ose nkonye siringi 500 ngole keretiti okay umukungu makuru wote banchitimbuati chibesa chiri natumete natume umusacha neru mutubwinka neru kura nande chirindete yo mama moncho morgereria na kunyara sange kirangira kya wote ga studio na bokulika udumbe yawo YouTube masemo funda agetembe TV sokorera gotabona asenka sobona ibweka na umakate akenje chinabora chike bwo kusiya goteba kini asembo yende anarura nyorenga enkiga ya mugakata usekiga onyorenga ebiga na binyo makrango kina talinga tate twari kwigwana ebintu no moibura wateka matevinga muna amena ko ndiri na yori ke tigo tebanga ke okay tengo tebiga onyo badis agora abuatre ete ko ni ya ni wanchire ko mo ngala kayo na
elfu hamsini echiga ntete kwa mwana fulani okay nsachire ko kibese ayire kumye sokoro nkirina rero kiro umuntu nkuyale enga kiro okonyoranga kiro umuntu ngosigasigare ale garati ganya kiro umuntu ngosigasigare ko ligie bitoki aseka ondete yo ikaranse tenga biche lakini omukungu no aleti nyoro umuntu gwati mbwero gonte binga lero naye nteto ndule malia nayo nteto ko ligento giga gento gete guchiari gose gutubange gento gete guchiaria turu mu na maitiri ngambwa kake sede ono sokore kero kwanyore bona abana basoke kuchiparali abana bachiri gusene skunirenga ikina bune kingo te kukigambo mugaka nari nsinke yumungina narororo chisokoro nchiraro omwana ogosire ebigere bona abana bakubwatira ndi kwasema ngana yogo stali chiskuru gosogo okusamba chiskuru okusamba okusalie nipo ase chiskuru omoibori buno oregekera achirenka yani omwana buno oregeka gochanka ngaki omoiburi ngaki mubwana tukobikeki na bweke goikira abwa sokugamba egento bune ekyo igongo ikaransa igabune king king kabisa serious mbekere gutwa ga mutu okay vice president nwara yoro mukungu kwambwatire bono gaiga nincengo tonya omukungu kwanza akurachaka akwanira abana baje inyigungambara ibagosete gabwekerero ko bana barumono kwambwatire abana barule suku mwana oyo tomiruko ro skuru tabale ne uniform oikire obanyore no more mwensi mapema bono mukungu akurachaka akwanira igoro yo mwana oyo emechando ninchengwe ngari gose omwana oyo ngenere pake skuru mbuli mwalimu ngaki yalingi mapema omosubati omo amenyete abana bae amenyete oni agatebanga andake omwana gonka naika nabani bae akachiragate akabugolia kinete na abana bawo kwanyoranga na umoko ligi yageranda ke kwanya kumanyanga guse nakorebo akora asentunda yendo mwana oli akarano ndete yobole nonya buli akoranga mpachiti bamanya kora sika migana mubera tali kumanya mwana temeli akabere onda kocho kubuli ngobono oli nkange geiga ngaru mwana oli kore omwebuli yegekera gocho kumanyanga amaene okubeka omwana olinse okomo tio tabirega omwana oli aitaba ari gwako aitaba nabwate kubuli kwanga chibe kwali kusiyenga anga chibe usete na ya gocho korera kubuli china yakatebe omwebuli ole ankogere agonte niga omwege susuro akateba koria nibiri ane pakara mwa akabibira tu manye tebona nande no no mbaka gose no to basana anda bire tu mwali bake skuru akateyo mwana oyiga gakomocha biboko tebona ngote asibuna mpobiga anda kenko ringo mwana ko manyangi ginte na ko ondete yogianchete asinge nchukiro umweli kera kurwege suriga mwana nisegote makuru kinonye magari mama takongabera tata takongabera ningenda mama gukoro bado takongeberere liganga nitete obora imbole buko gandi gosobo gambi imbole sokoro buko gandi aba bose babatera kwere sejo ngina sangamento kwa nka kiki monete kura ko boyonde usira kiki muri
gutwara ribaga ria bene ase okone chingincho. Karibu sana katika kuchika studio Kembe TV ayeso mutandao Facebook na boigo olia o YouTube na skoro kutira asichi namba toche studio 0748 38 kile ona skoro 41 enga ogaka nero bwana akili kwa ako yang mkunguna bisi mwana mukungu da gukana nayo mu musaje na bobo amusaje no takera ko tokone ka to ko mukungu mana ko ke ya mwana manya no dato beire gara kama ukwaka mwana mwaka tatu pia no Kembe do kile sasa wakiro hata muraka kata to mutuna dewa no na dewa te kata ko mukungu kata Usa te kata ko mukungu kata yo ana mo ko bua te na ende ko na mo ko ibua mo no mo sa ko yo mo tira ke ko ka ko bua te na bua na ko ibua ibua ki ina lero te va ngaya yu bua no kwa gosi ya ga le mo na ro ibu na ba ngamo ba na Jesus ma ukorobo visa ya era ko visa mo ana ga na ko skuro mo ko ba mo ko ba mo o ko ti ko ko mo como se van a hizo una padre y hoy son padre yo ndio ona como te diría estando digo buena na buata así era para andar ahora y nyamba ko rukibiri ko ya ganye keita mbia mona sana nyambane mwana ne yes Bolivia umutugano mugaba aki lagi mapema ukanyama mragoli wale gara mwana wa tiro ko como discipline gabo okay na bata kwana so mwana ale 3D niliwasukire igobono toro goli gote na watu kwanza abajogi bata banga ki mwa tubenga no mogaka lakini akala kwa we mutubenga mogaka wata kamba kwa uwazi niko kamba ya sinye mwana ubuzi kwa kambero mwana mukorola so kama ninaso batala tebu na isago chaite
ne nobwatakorera kondi gwensi ebenkulie kwe mikutano okorere kugukwa kulie gukwinyulia kusemere yende yonsi oraganye ereriwe mono Getembe FM your station nero iridiuka eyubwate sigine ntindi na wigo ensera kirege tangaza munintwe asirigulira mubuko twakirisi migwetera senamba 0741 499726 Getembe FM asa matangazo ana olegene. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ngwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwige bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwige bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwige bali Hairdressing wigo mbwate Fashion Design ngwige bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabate course ya Driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tena ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke omwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero omwana ole school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mbungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero mwana nkanyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde twegero obubundi kocha tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi ni gutrasi kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjole